y uno que otro periodista, licenciados y doctores, todos están en la lista. El regalita calaca, cuando menos lo pensamos, nos asoció a la pata, yo me escapé, pero por poco me apuraba. La muerte no enseña al pobre, tampoco hace distinciones, lo mismo se lleva al pobre que al rico con sus millones. ¿Para dónde se fue el padre? El otro aquí está. El recanica calaca, y poderosos, de cubrir nadie se escapa, de vamos el mismo fin, empétate un petaca. Como los inconvenientes, bueno para robar al cliente, las cosas que ábrela y enciéndela, por favor. A ver, ¿cómo se hace esto? Pero se murió de frío, pobrecito de repente, lo mandaron al infierno. Así, échamela. Échamela. Aquí tenemos una de las personas que me parece... Fuera.